واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرمين. حبيبي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرمين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. حبيبي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقه الأسد في أعجمها تجمي. حبيبي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. والحبيب الذي ترجى شفاعة في كل حول من الأهوال مقتهم. حبيبي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا نفس لا تقنطي من ذلة إن الكبائر في الغفران كاللمم. يا حبيبي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وكلهم من رسول الله ملتمسون غرفا من البهر أو رشفا من الديم. يا حبيبي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. لعل رحمة الله حين يقسمها تأتي على حسب الإسيان في القسم. يا حبيبي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا نفس لا تقنطي من زلة عظمى إن الكبائر في الغفران كاللمم. يا ربي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. لم يهتلم قد ضاها الدوام فلم تهرب وما وقع ذبابة أبدا في جسمه الحسن. يا حبيبي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. بخلفه كأمام رؤية ثبتت ولا
له في الشمس ذو فاطني بنور الفهم وافتح علينا
بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Bacaannya sampai wa itlafu thawbi ya Bu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa itlafu thawbi fil waqti wa bay'uhu kal ma'i ay haramun wa la yan'aqidu lil ajzi an taslimihi syar'an wa yuqaddamu al-thawbu ala al-ma'i lidawami naf'ihi wa li'anna lil-ma'i badalan bikhilafihi wa yazurru nadban jaybah قميصه قبل إهرامه أو يستره ولو بلحيته أو يده أو يشد وسطه بفتح السين على الأفصح إن كانت عورته تزهر له أو لغيره منه في ركوع أو غيره فإن لم يفعل صح إهرامه ويجب عليه سترها عند ركوعه فإن لم يسترها بطلت صلاته ولو استعار ثوبا فأهرم بالصلاة فيه ثم طلبه صاحبه أثناءها أتم عاريا ولا إعادة أو فرشه على نجس لم يكن لصاحبه الرجوع فيه قبل فراغها لفساد صلاته بذلك. وفي ابن حجر ومحمد الرملي خلاف في ذلك فليراجع الشرط التاسع استقبال عين القبلة أي الكعبة أو بدلها وليس منها الحجر ولا الشدروان لأن كونهما منه ظني وهو لا يكتفي به في القبلة وفي التحفة عن الخادم والمراد بالعين أمر اصطلاحي وهو سمت البيت وهواؤه إلى السماء والأرض السابعة والمعتبر مسامتهما مسامتها عرفا لا حقيقة وكونها بالصدر في القيام والقعود وبمعظم البدن في الركوع والسجود ولا عبرة بالوجه إلا
ما مر في مبحث القيام انتهى. الله أعلم بالصواب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ الإمام المؤلف رحمه الله وعلى من نفع به بركات علومه وبكم في الدارين آمين. قال رضي الله تعالى عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإتلاف التوبيخ في الوقت وبيعه كالماء أي حرام. Dan menghilangkan atau menghancurkan baju pada waktunya, waktu sholat ya Bu ya. Jadi udah masuk waktu sholat, mukena yang ibu pakai boleh gak tuh dihancurin atau dihilangin? Wabaihu atau dijual, udah masuk waktu sholat zuhur. Tadi yang pertama, boleh gak ibu itu menghancurkan atau menghilangkan baju tersebut? Yang kedua, boleh gak itu baju dijual? Kalma'i, bandingannya sama dengan air. Ay haramun, hukumnya haram, tidak diperbolehkan. Jadi mukena yang ibu punya, kalau sudah masuk waktu sholat zuhur misalnya, ibu gak boleh hilangin, atau ibu gak boleh sampai merusaknya. Dan juga tidak diperbolehkan untuk menjualnya. Dia bandingannya sama dengan air, hukumnya haram, tidak diperbolehkan. Jelas ya Bu ya? Ini zuhur udah masuk nih Bu nih. Waktu sholat zuhur udah masuk. Ibu punya kena yang buat tutupin aurat ibu. Ibu boleh gak tuh jual mukena tersebut? Gak boleh, haram. Atau ibu merusak itu mukena atau menghilangkannya, diperbolehkan enggak? Tidak diperbolehkan, hukumnya haram. Jelas ya Bu ya? Jadi kalau udah punya mukena kemudian masuk waktu sholat, baik itu subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, mukena yang ibu punya sebagai penutup aurat contohnya, itu tidak diperbolehkan untuk dihilangkan, pun tidak diperbolehkan untuk dijual. Walayan aqidu lil ajzi an taslimihi syar'an. Dan tidak sah bagi orang yang gak mampu untuk menyerahkannya secara hukum syara. Gak boleh. Jelas ya Bu ya? Jadi misalnya masuk waktu sholat fardu asar, ibu punya mukena atau punya baju gomis atau punya baju kurung lainnya yang nutupin aurat ibu pada waktu ibu sholat. Nah mukena ini tadi yang pertama hukumnya gak boleh ibu sampai hilangkan atau sampai ibu rusak, tidak diperbolehkan. Yang kedua, tidak diperbolehkan mukena yang ibu punya untuk dijual. Jelas ya Bu ya? Kenapa demikian? Karena mukena yang ibu punya atau baju kurung yang ibu punya, gomis yang ibu punya adalah sarana untuk mendapatkan sah-sahnya sholat yang ibu kerjakan. Jelas ya Bu ya? Wa yuqaddamu tsaubu 'alal ma'i lidawami naf'ihi. Didahulukan baju atas air karena terus-menerus itu manfaatnya. Baju dulu, kan baju ibu pakai buat sholat ya Bu ya. Ini ada pilihan Bu nih. Ada pilihan pertama misalnya air, yang kedua baju. Ini mana yang ibu harus ambil lebih dahulu pada hukum syarat? Maka yang ibu wajib ambil terlebih dahulu baju. Kenapa demikian? Baju ini manfaatnya terus menerus. Jelas ya Bu ya? Kalau air kan boleh diganti, pakai apa Bu? Pakai debu, pakai tanah, diperbolehkan untuk bertayamum. Tapi pada masalah baju, mukena, gomis, atau baju yang nutupin aurat ibu pada waktu ibu sholat, ini manfaatnya terus menerus. Jelas ya Bu ya? Jadi kalau dikasih pilihan, ini ada orang yang pengen ngasih ibu baju mukena, baju gomis untuk nutupin aurat ibu pada waktu ibu sholat. Ada juga orang yang pengen ngasih ibu air buat apa Bu? Buat wudhu. Mana yang didahulukan? Yang didahulukan ibu mesti mengambil apa Bu? Baju. Ambil tuh mukena
ambil gomis. Kenapa demikian? Manfaat mukena, manfaat baju, manfaat gomis itu terus menerus. Jelas ya Bu ya? Kalau air bisa diganti. Misalnya ibu nggak dapat air, pada waktu ibu pengen sembahyang zuhur, air sama sekali nggak ada. Ibu udah cari segala macam, ternyata tidak ada sama sekali airnya. Kan ibu diperbolehkan untuk apa Bu? Untuk bertayamum, pengganti daripada wudhu yang ibu mesti kerjakan. Jelas ya Bu ya? Jadi kalau ada pilihan antara diberikan baju untuk ibu atau air untuk wudhu, maka yang harus ibu dahulukan adalah ibu ambil baju atau mukena atau gomis yang menutupi aurat ibu pada waktu ibu sedang sholat. Wali anna lil ma'i badalan bi khilafihi. Karena bagi air itu ada penggantinya, lain hanya baju. Kalau baju enggak ada penggantinya Bu ya. Tapi kalau air bisa enggak diganti Bu? Bisa. Air enggak ada, maka ibu diperbolehkan untuk bertayamum menggunakan tanah yang suci, menggunakan debu yang suci ya Bu ya. Kalau baju itu tidak ada penggantinya. Makanya tadi pada hukum yang sebelumnya, apabila ada pilihan kepada ibu, ibu dikasih pilihan, ibu ambil baju atau ibu ambil air, maka yang ibu harus dahulukan adalah ambil baju, ambil mukena atau baju gomis yang nutupin aurat ibu pada waktu ibu sedang sholat. Kenapa demikian tadi? Karena baju manfaatnya terus-menerus, sementara air itu manakala tidak ada dan bisa dipergantikan dengan tanah yang suci untuk bertayamum. Jelas ya Bu ya? Kemudian wa yazurru nadban jaiba qamisihi qabla ihramihi, dan disunnahkan untuk mengancingkan kantong dari baju kurungnya sebelum dia melakukan takbiratul ihram. Ini bagi laki-laki ya Bu ya. Pakai baju gomis itu kancing atasnya kancingin ya Bu ya. Jangan diapain Bu tuh. Jangan dibuka tuh. Jadi sunnah hukumnya, apabila ada laki-laki suami ibu misalnya pakai baju gomis, pakai baju kurung, maka kancing dari bagian atas dari gomis tersebut disunnahkan untuk dikancingkan. Kapan dikancingannya? Qabla ihramihi, sebelum mengucapkan takbiratul ihram. Jadi sebelum mengucapkan kalimat Allahu Akbar, itu disunnahkan pada hukum syara untuk mengancingkan baju gomis tersebut dari kancing yang memang ada disiapkan. Lihat ya Bu ya, jadi sunnah hukumnya seseorang laki-laki sebelum dia mengucapkan takbiratul ihram, dia kancingin dulu baju gomisnya. Wa yasturuhu aw yasturuhu walau bilihyatihi aw yadihi, atau dia tutupkan dengan menggunakan apa? Sekalipun menggunakan jenggotnya atau sekalipun menggunakan takan tangannya. Saking memperhatikan hal yang sunnah ya Bu ya. Saking memperhatikan hal yang sunnah demikian, sampai kalau ada laki-laki dia menggunakan baju gomis, baju kurung, maka kancing bajunya disunnahkan untuk dikancingkan. Kapan sunnah dikancingkan? Sebelum dia melakukan takbiratul ihram. Atau kalau tidak ada kancingnya, maka sunnah ditutupin menggunakan jenggotnya atau menggunakan tangannya. Aw yashuddu wasatahu bi fathis sini 'alal afsahi, atau disunnahkan untuk mengikat bagian tengahnya dengan fathah sin, dibaca wasata, tidak wasta, tapi dengan fathah sin dibaca wasata. Atas pendapat yang paling fasih, in kanat auratuhu tazharu, kalau seandainya auratnya nampak, lahu kepada dirinya, au li ghairihi, atau kepada selain orang dan dirinya, minhu fi ruku'in au ghairihi, pada rukuknya atau selain rukuknya. Jadi kalau suami ibu, anak ibu yang laki pakai baju gomis, pas lempengan ruku, pas lempengan sujud, kalau enggak dikancingin maka bakal kelihatan auratnya. Ya kan begitu ya Bu ya?
Kalau pakai baju gomis kan enggak dikancingin, pas rukuk kan kelihatan tuh pusernya, Bu ya. Kelihatan nampak auratnya, misalnya yang lainnya. Kan demikian. Maka tadi hukum yang pertama disunnahkan bagi laki-laki tadi untuk mengancingkan baju gomisnya sebelum dia mengucapkan takbiratul ihram. Dan ikat bagian tengahnya, pilihan yang kedua. Ikat bagian tengahnya jika auratnya nampak pada waktu dia ruku atau selain ruku. Fa illam yaf'al, kalau dia tidak melakukannya, sahha ihramuhu, sah takbiratul ihramnya. Misalnya Bu, suami ibu pakai baju gomis, kemudian baju gomisnya enggak diapain Bu? Enggak dikancingin. Sah enggak mengucapkan takbiratul ihramnya? Sah. Pas dia bilang Allah, sementara baju gomisnya belum diapain tadi Bu? Belum dikancingin. Maka mengucapkan takbiratul ihramnya dihukumkan sah pada hukum syarat. Tapi wajibu alaihi satruha inda ruku'ihi. Pas dia ruku, maka wajib tutupin bagian tersebut. Jelas ya Bu ya? Ini yang menjadi masalah Bu ini. Menjadi masalah berikutnya. Jadi seorang laki-laki yang pakai baju gomis, kancingnya atau baju koko ya Bu ya? Baju muslim ya Bu ya? Kita kan jarang pakai gomis ya Bu ya? Kita sering pakai baju muslim ya Bu. Suami ibu kan demikian ya. Boleh pakai baju gomis, boleh pakai baju koko ya Bu ya. Nah, baju kokonya sebelum mengucapkan takbiratul ihram dikancingin dulu tuh. Bagian atasnya semua tuh kancingin dulu. Kenapa demikian? Khawatir nanti pas dia ruku atau dia sujud akan kelihatan, akan nampak auratnya dia. Nah, sekarang bagaimana? Kalau seandainya ada laki-laki yang dalam kondisi ruku tidak dikancingin baju pokoknya, baju muslimnya, baju gomisnya, fa illam yasturha, maka jika tidak nutupin aurat yang kelihatan yang nampak, batalat salatuhu, batal salatnya. Tuh. Jadi hukum tuh. Makanya dari awal tadi sunnah bagi laki-laki bila dia menggunakan baju gomis atau menggunakan baju pokok, baju muslim ya Bu ya, atau kemeja yang lainnya, maka bagi laki-laki disunnahkan untuk mengancingkan baju kokok, baju muslim, baju gomis atau baju kemeja lainnya sebelum dia mengucapkan takbiratul ihram. Tadi Bu hukumnya, kalau seandainya suami ibu misalnya pas lempengan ruku, karena bagian atas baju gomisnya, baju pokoknya, kemejanya belum diapain Bu? Belum dikancingin, akhirnya kelihatan apanya Bu? Auratnya. Misalnya kelihatan pusernya. Ini bagaimana hukumnya? Kalau seandainya sampai kelihatan pusernya misalnya, kan puser bagi laki-laki pada waktu dia sholat adalah auratnya Bu ya. Pas kelihatan, pas nampak, bagaimana hukumnya? Kalau tidak ditutupin, maka dihukumkan sholatnya menjadi apa Bu? Menjadi batal. Jelas ya Bu ya? Makanya bilangin suami ibu tuh, kalau pakai baju gomis, pakai baju koko, pakai kemeja, atau pakai baju muslim, itu perhatikan kancing bajunya. Kancing bajunya jangan dibiarkan terbuka. Pada hukum syarat tadi yang pertama disunnahkan untuk dikancingkan. Karena preventif tadi ya Bu ya, mencegah. Khawatir nanti pas ruku atau pas sujud kelihatan nampak auratnya dia. Misalnya kelihatan pusernya atau kelihatan aurat yang lainnya. Maka ini menjadi hukum batal sholat yang dia sedang kerjakan. Jelas ya Bu ya? Jadi saking pentingnya apa Bu tuh? Saking pentingnya nutupin apa Bu? Nutupin aurat tuh demikian. Yang perempuannya kemarin ya Bu ya, pakai mukena, ngacak dulu, perhatikan dari wajah ibu, selah-selah rambutnya ada nggak yang keluar ya Bu ya. Jadi wajah ibu pas ibu pakai mukena, ngacak dulu, jangan langsung sembahyang. Dan ingat, pakai mukenanya bukan di bawah dagu, tapi pas di mana Bu?
pas di dagu ibu ya bu ya, di sini ya bu ya, jadi bukan di bawah dagu ya, di bawah dagu itu adalah aurat bagi ibu. Kalau sampai kelihatan itu bagian, maka batal sholat yang ibu kerjakan. Ya bu, jelas ya bu ya, ulang lagi ya bu ya, ibu pakai mukenanya jangan di bawah apa bu, jangan di bawah dagu. Jadi pas dagu ibu ya bu ya, di sini bu ya, nih nih bu nih, sini bu nih, sini nih bu nih, nih di sini bu nih, nih pakainya bu nih, nih tuh. Ibu jangan taruh di sini mukenanya. Kenapa demikian? Taruh di sini, bagian yang sedikit ini adalah aurat ibu. Kalau kelihatan nampak, maka sembahyang ibu bagaimana hukumnya? Batal enggak sholatnya itu? Makanya diperhatikan, ibu pas pakai mukena, lihat dulu ada enggak rambut yang apa bu? Yang kelihatan nih, gituin dulu tuh, tuh rambut-rambut yang kecil-kecil bu tuh, gitu-gituin tuh semua tuh. Udah enggak kelihatan, mukena ibu jangan taruh di sini, nih taruh di sini tuh, nih ini bagian wajah, wajah yang wajib ibu tutupin. Kalau ibu taruh di sini, nih bagian yang sedikit ini adalah aurat ibu. Kalau ibu sembahyang kelihatan ini bagian, maka sholat ibu dihukumkan bagaimana bu? Batal nggak sah. Jelas ya bu ya. Kemudian tangan ibu upayakan ini tangan mukenaknya jangan sampai turun kelihatan ini bu nih. Yang boleh kelihatan hanya wajah ibu dan apa bu nih? Pelat tangan luar. Di bawah ini segini misalnya bu nih. Nih segini doang bu nih. Pas ibu ngangkat tangan kelihatan ini bagian nih. Nadi ibu nih kelihatan. Sembahyang ibu dihukumkan batal. Kenapa demikian? Nadi ini merupakan aurat ibu pada waktu apa? Pada waktu ibu sholat. Jelas ya bu ya? Jadi perhatikan betul bu tuh. Sampai mukena yang bawah, perhatikan juga sama. Perhatikan agak diturunin kalau terlalu kecil. Kenapa demikian? Khawatir nanti pada waktu ibu sujud, keangkat. Kelihatan tuh jari ibu misalnya satu jari doang. Atau separohnya. Maka kelihatan separoh jari tersebut dihukumkan sembahyang itu bagaimana bu? Batal tuh. Jadi perempuan ibadahnya sangat harus ketil, harus teliti ya bu ya. Tadi pakai mukena, ngaca dulu, lihat rambut ibu semua, udah nggak ada ini, taruh di sini dagu, mukena ibu taruh di sini, tangan ibu perhatikan, tangannya kalau bisa pakai apa bu tuh? Pakai panset. Nanti kalau ibu sampai angkat begini, maka dia turun masih ada manset ibu. Juga kalau bisa kakinya pakai apa bu? Kos kaki. Khawatir nanti pas ibu sujud keangkat tuh, keangkat nggak kelihatan, aman kalau ada kos kaki. Kalau nggak ada sedikit doang, setengah dari kelingking misalnya kelihatan, batal sembahyang yang ibu kerjakan. Jelas ya bu ya, perhatiin ya bu ya. Luar biasa ya bu ya, luar biasa. Ulama itu perhatikan sampai demikian ibadah tuh. Muslimah, mukminah, ibu perempuan yang muslimah, mukminah sampai demikian. Allah perhatikan sampai demikian. Rasulullah perhatikan tuh luar biasa sayangnya Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah kepada ibu sekalian. Demikian ya bu ya. Jelas ya bu ya. Jadi suamiku bilangin, "Pak atau ayah atau bapak atau bang, baju pokoknya kancingin." Atau kemejanya bagian atasnya kancingin. Atau kalau pakai baju gomis, baju gomisnya kancingin. Kok dikancingin? Nanti kalau papa, kalau abang dia pas ruku, pas sujud kelihatan pusar papa, maka hukumnya bagaimana sembahyangnya? Batal tuh. Bilangin begitu bu tuh. Jelas ya bu ya. Wadawista'ar thawban. Kalau seandainya ada orang yang minjemin baju, ada orang minjem baju kepada orang lain untuk sholat, atau ibu minjem mukena kepada orang lain untuk ibu sholat, fa ahrama bisholati fihi, kemudian ibu langsung mengucapkan takbiratul ihram untuk melakukan sholat yang fardu, thumma talabahu sahibuhu, kemudian yang punya menuntutnya, atna aha, di pertengahan sholat diminta oleh yang punya untuk dibalikin. Ibu lagi sembahyang,
sebelum sembahyang tadi ibu minjem mukena sama orang lain, dikasih pinjam. Pas pertengahan sembahyang misalnya maghrib, baru dua rokaat, yang punya udah apa bu? Udah minta mukenanya, copot tuh mukena bu tuh. Mukenanya wajib copot. Kenapa demikian? Yang punya minta, jelas ya bu ya? Tuh saking demikian tuh, hukum agama seperti itu. Ini jangan kejadian bu, jangan kejadian bu ya. Pas orang mukena sampai kayak begitu pelitnya bu ya, itu udah kebangetan pelitnya bu tuh. Jangan kejadian. Tapi kalau kejadian, misalnya demikian ada orang yang pelitnya luar biasa, ini orang mau kena dipinjam sembahyang belum kelar udah dapat ibu, udah diminta. Nah ibu wajib kasihin. Kenapa demikian? Itu mau kena dia. Sementara ibu nggak punya ada baju yang bersih, nggak punya mau kena yang bersih yang suci. Nah ini bagaimana hukum sembahyang yang ibu tadi maghrib contohnya baru dua rakaat? Adam ma'arian, sempurnakan dalam kondisi telanjang. Sampai demikian untuk hukum agama sampai menjaga sholat yang fardu. Sekalipun ibu kondisi gak punya baju yang suci, bedain ya bu ya, ada baju yang suci, ada baju yang bersih ya bu ya. Ibu nyuci, air yang ibu pakai buat nyuci, misalnya celana ibu kena najis atau celana baju ibu kena najis, ibu makainya airnya air yang bukan suci mensucikan, ibu cuci, ibu pakein soklin, pakein pewangi, wangi nggak bu? Bersih nggak? Tapi suci nggak? Nggak suci itu. Kenapa demikian? Air yang ibu pakai bukan air yang apa? Suci mensucikan. Makanya lebih aman ibu kalau nyuci pakai mesin cuci, khawatir nanti ada misalnya ibu yakin najisnya. Kalau nggak ada nggak masalah bu ya. Kalau baju ibu, suami ibu, anak ibu yakin tidak ada najisnya, langsung aja taruh di mana bu? Mesin cuci langsung digiling nggak apa-apa nggak masalah. Tapi kalau misalnya suami ibu bilang, mah maaf tadi saya kayaknya kencing sedikit tuh. Nah kan berarti ada apa bu tuh? Ada najis tuh. Nah, yang seperti itu ibu jangan langsung cuci menggunakan air yang selain suci mensucikan. Lebih aman bagaimana? Lebih aman ibu cuci langsung air dari keran ya bu ya. Jadi kalau ada yang najis, baju ibu, suami ibu, baju anak ibu atau cucu ibu yang masih kecil, cucinya langsung dari air keran atau dari air shower ya bu ya. Karena air yang di bak mandi, yang di ember, khawatir bukan air apa bu? Suci mensucikan, bersih tapi tidak apa bu? Tidak suci. Ibu pakai sholat, suami ibu pakai sholat, anak ibu pakai sholat, sembahyang sholat menggunakan baju yang bersih tapi tidak suci, bagaimana hukumnya bu? Sah gak sembahyangnya bu? Gak sah tuh, jelas ya bu ya. Jadi ibu demikian, jadi wajib pada hukum syarat demikian. Jadi sampai demikian ya bu ya, ibu minjem mukena kepada orang lain, pas ibu sembahyang maghrib baru dua rakaat, yang punyanya minta mukenanya, ibu wajib balikin. Dan ibu sholat sempurnakan maghrib sampai selesai dalam kondisi telanjang. Ini menunjukkan sholat yang fardu wajib untuk dikerjakan pada kondisi yang bagaimanapun. Jadi sholat yang fardu subuh, zuhur, asar, maghrib, isya wajib dikerjakan dalam kondisi yang bagaimanapun. Jelas ya bu ya? Sampai demikian, selama akal ibu masih sempurna, masih normal, maka wajib pada hukum agama ibu mengerjakan sholat yang fardu. Jelas ya bu ya? Wala i'adata, dan tidak ada kewajiban untuk mengulangnya. Atau yang kedua, aw farasyahu ala najasin, atau dihamparkannya di atas sesuatu yang najis. Ibu minjem baju sama orang lain, kemudian karena tempatnya najis ibu jadiin sebagai hamparan, sebagai sajadah ya bu ya, jadiin sebagai sajadah baju yang ibu pinjam dari orang lain. Maka lam yakun li sahibihi al-wuju'u fihi qabla faraghihi, tidak boleh
bagi orang yang punya baju untuk mengambil baju yang telah dia pinjamkan sebelum ibu selesai dari sholat fardu yang ibu kerjakan. Lah saya mau ya, ibu pinjam baju sama orang lain, tapi bukan buat dipakai. Untuk apa bu? Untuk alasan sebagai sajadah atau sebagai hamparan ibu untuk sholat, karena tempatnya itu adalah najis. Nah, orang yang minjemin baju itu gak boleh ngambil baju yang telah dia pinjamkan kepada ibu sementara bajunya dipakai sebagai sajadah atau hamparan pada waktu ibu sholat yang fardu. Lihat ya bu ya, kenapa demikian? Lifasadi sholatihi bidzalika, karena rusaknya sholat, batalnya sholat dengan hal tersebut. Kalau sampai diambil bajunya dia, ibu sholat di atas najis, gimana hukumnya bu? Batal sembahyang ibu. Makanya ibu kalau ada sajadah, karpet yang biasa ibu pakai untuk sholat, di sana ada kencing misalnya, ibu tahu, cepat-cepat dibersihin bu tuh, cepat-cepat dihilangkan. Khawatir nanti ibu lupa, misalnya ibu punya anak, punya cucu, kencing, ibu tahu ini tempat sajadah, karpet, permadani, biasa suami ibu sholat, biasa ibu sholat, anak-anak ibu sholat, mantu ibu sholat di situ. Ini kencing cucu ibu misalnya, atau anak ibu misalnya kencing di situ, ibu segera diapain bu tuh? Dicuci, dihilangkan najisnya. Jelas ya bu ya? Khawatir nanti nggak dicuci, nggak dibersihin, sampai pas ibu ingat udah dipakai buat sholat, ya tadi lupa diapain bu tuh? Lupa dicuci, lupa dibersihin. Nah kesian nanti tuh, misalnya sholatnya sudah 3 waktu ibu kerjain, kejadian cucu ibu kencing di waktu zuhur jam 11, ibu kelupaan nggak langsung bersihin. Ibu, suami ibu, anak ibu, mantu ibu sholat di tempat tersebut sementara ada apanya tadi bu tuh? Ada air kencingnya, maka sholatnya dihukumkan tidak sah. Misalnya udah sampai waktu maghrib, pas maghrib semua sudah mengerjakannya, ibu baru ingat, ya tadi di situ ada apa bu? Ada air kencing cucu tuh, belum diapain bu tadi betul? Belum dibersihin, belum dihilangin. Nah, ibu, suami ibu, anak ibu, mantu ibu wajib pulang lagi tuh. Sholat yang tadi sudah dikerjakan di atas sajadah yang ada apa tahu? Ada najisnya, ada kencingnya. Jelas ya bu ya? Jadi kalau kencing, ada najis, lebih bagusnya segera untuk dihilangkan, segera untuk dibersihkan. Jelas ya bu ya? Wa fi ibni hajarin wa Muhammadin ar-Ramli khilafun fi dzalika falyuraji. Pendapat daripada Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haitami dan pendapat daripada Al-Imam Muhammad ar-Ramli rahimahullah ada perselisihan pendapat keduanya, maka hendaklah diulang-ulang kembali. Titik masalah habis pada masalah menutup aurat ya Bu ya. Jadi wajib demikian pada hukum syarat tadi ya. Ibu dan juga yang laki-laki itu demikian. Aurat perempuan, sekali lagi saya ulang, di dalam sholat, di luar sholat, aurat ibu di hadapan laki-laki yang bukan mahram ibu, seluruh bagian tubuh ibu. Jelas ya bu ya? Aurat ibu dalam sholat atau di luar apa bu? Di luar sholat, di hadapan laki-laki yang bukan mahram ibu. Ibu dengan saya, kan saya bukan apa bu? Saya bukan mahram ibu. Artinya mahram apa? Mahram perempuan yang haram untuk dinikahi. Kalau bukan mahram berarti boleh apa bu? Boleh nikah dan wudu hukumnya apa? Hukumnya batal. Nah saya bukan mahram ibu. Kalau ibu misalnya kelihatan auratnya kepada saya, maka hukumnya haram. Kenapa demikian? Aurat ibu kepada laki-laki yang bukan mahram di luar sholat adalah seluruh bagian tubuh ibu yang boleh kelihatan hanya dua. Yang pertama wajah, yang kedua apa bu? Telapak tangan. Sama ya bu ya? Ibu sholat yang wajib ibu tutupin seluruh tubuh ibu. Yang boleh nampak, yang boleh kelihatan hanya wajah ibu dan telapak tangan ibu. Ibu di luar sholat, udah kelar sholat maghrib, zuhur, asar, isya, subuh, di hadapan laki-laki yang bukan mahram ibu, maka wajib tutupin aurat ibu, seluruh tubuh ibu. Yang boleh nampak hanya apa bu?
hanya wajah dan hanya kedua telapak tangan. Jelas ya Bu ya? Asyartut tasi'u, syarat yang ke-9, istiqbalu ainil qiblati ayyi ka'bati au badaliha, menghadap materi zat kiblat yakni Ka'bah Baitullah atau penggantinya. Kalau ibu sholat langsung, Allah tentukan bisa insyaallah haji umrah ya Bu ya. Ibu kan langsung apa Bu? Melihat apa Bu? Langsung ibu melihat Ka'bah ya Bu ya. Nah, melihat Ka'bah langsung ibu berarti langsung menghadap ke arah Ka'bah langsung. Kalau ibu sudah kembali ke tanah air, ke Jakarta, maka ibu bukan menghadap Ka'bahnya, tapi apa? Menghadap daripada pengganti Ka'bah. Kayak begini Bu nih. Kan orang Jakarta kiblatnya ke sana Bu ya. Ibu menghadap kepada bukan materi Ka'bahnya, bukan, tapi apa? Pengganti dari Ka'bahnya Baitullah. Jelas ya Bu ya? Jadi bukan Ka'bahnya langsung. Lain halnya kalau ibu apa? Langsung di sana, ibu Allah tentukan bisa pergi haji umrah, ibu tetap di depan Ka'bah, maka ibu dalam kondisi yang demikian sholatnya menghadap langsung kepada Ka'bah Baitullah. Jelas ya Bu ya? Tapi kalau ibu ke Jakarta, bukan langsung ke Ka'bah, tapi penggantinya. Kayak sini Bu ya, ada mihrabnya ya, diukur sedemikian rupa biar memang itu arahnya ke arah Ka'bah Baitullah, bukan langsung Ka'bahnya, tapi apa? Mihrab pengganti daripada Ka'bah Baitullah. Jelas ya Bu ya? Ibu kalau bisa di rumah ibu pakai kompas Bu tuh. Ibu pakai kompas, jangan sembarangan ngadap ke arah mana Bu. Arah pada waktu ibu pengen sholat, lihat dulu kompas. Ini arah ke Ka'bah Baitullah kemana nih? Karena setiap rumah itu beda-beda Bu tuh. Ada yang lempeng lurus, ada yang miring ke sebelah mana Bu? Sebelah kanan, bahkan ada yang miring ke sebelah kiri Bu tuh. Lain-lain rumah Ka'bahnya itu menghadap Ka'bahnya beda-beda Bu tuh. Ibu upayakan tuh. Ibu punya kompas, suami ibu punya kompas, minta tuh, diukurin tuh. Diukurin, ini kiblat di rumah saya menghadap kemana ini? Khawatir nanti ternyata ibu sholat tidak apa? Menghadap kepada arah atau kepada pengganti di Ka'bah Baitullah. Karena hukumnya adalah syarat sah sholat, ibu wajib menghadap kepada Ka'bah langsung kalau di sana, atau kepada pengganti Ka'bah kalau ibu di Jakarta. Jelas ya Bu ya? Jadi ibu kalau bisa demikian, ibu nanti pas pulang minta kepada suami ibu, ada kompas gak bah nih? Ada kompas gak bang nih? Mau ngapain? Mau diukur arah kiblat kita, Ka'bah Baitullah sebelah mana? Karena setiap rumah itu beda-beda ya Bu ya. Ada yang lempeng lurus, dia punya kiblatnya. Ada yang miring ke sebelah mana Bu? Sebelah kanan. Ada yang miring ke sebelah kiri itu. Ibu ukur, oh iya, ini ternyata rumah kita arah kiblatnya miring ke sebelah kanan. Ibu rubah tuh. Bilangin mantu ibu, anak ibu, bilangin semua. Nih, rumah kita kiblatnya bukan lurus, tapi agak miring ke sebelah kanan. Jelas ya Bu ya? Jadi menghadap kepada Ka'bah Baitullah kalau ibu langsung di Mekah langsung, di hadapan Ka'bah Baitullah, ini merupakan syarat sah daripada sholat yang ibu kerjakan, baik yang fardu atau yang sunnah. Wa laisa minha al-hajaru wa la syadrawanu, dan bukan termasuk kiblat adalah Hajar Aswad. Enggak sah. Ibu sembahyang menghadap ke Hajar Aswad, enggak sah. Karena Hajar Aswad bukan arah kiblat. Jelas ya Bu ya? Atau kondisi Ka'bah ada yang disebut dengan syadrawan. Syadrawan adalah pondasi dasar Ka'bah, juga enggak sah. Yang wajib ibu pada waktu sholat, baik itu fardu atau sunnah, ibu wajib hadapkan badan ibu kemana Bu? Ke arah kiblat langsung, Ka'bah langsung. Kalau ibu sholat di sana di Mekah, Ka'bah Baitullah, di hadapan Ka'bah langsung, atau di Jakarta, ibu menghadap kepada arahnya atau mihrab yang sudah disediakan. Tapi ingat tadi Bu ya, sebelumnya diukur dulu di mana ini arah Ka'bah Baitullah. Jelas ya Bu ya? Itu merupakan adalah syarat sah daripada sholat. Tapi kalau Hajar Aswad bukan, atau pondasi dasar Ka'bah juga bukan merupakan arah kiblat.
Kenapa demikian? Li'anna kaunahuma minhu zanniyun, karena keduanya adalah sifatnya zanni atau dugaan. Tandain ilmu ya, wallahu a'lam bissawab. Tandain bacaannya walaisa min hal hajaru. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya rabbana tarafna bi annana qad arafna wa annana asrafna wa 'ala فاتب علينا توبة تغسل كل حربة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان والسائر الخلان وكل ذي محبة أو ذي رد أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي أسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه أدى الحب والآل والأصحاب عدادة الصحب والحمد لله في البدء والتناهي. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. هدانا الله ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sehat. Sehat ya, sama-sama Ustaz. Sehat Bu Haji. Sekali di ini di, jadwal di. Dia tuh. Masih jadwal.